friends, so welcome back to another video. Iten tuna hin sei diu chu hile WhatsApp chungchang mama hin, WhatsApp a hi mi tamtah in nahin dong uvin, thil automatic a kidownload ne, wifi on a automatic a kidownload, ahilou le net on a automatic a kidownload chu ho hi iti la doh ham, ahilou le automatic a iti koi ham ti ho chu nahin dong uvin, chu chu hin sei diu hin iti bol diu ham. Hichun abul a kona jona gei hin ve pen channel a thah nahilou lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diu no kahin tem uve. Kipa masang comment chila bong a hin kakipa in ka video ho abul a kona jona gei nahin vetpeh jeng kipa thu kahin sei na, channel a thah nahile lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diu no kahin tem uve. Direct pan tin screen a hi record kahin bol hin, screen record direct kahin bol hin. Cha hi min hin doh banga chu thil mi ham khat net pack na nei lhom pet na net hi banga na it hena, na it na data na ga on a le automatic a group ma i khat ho abon a na kidownload le data ni a ni hena. Cha kona chu iti kiven diu ham ti le amasa pen a hi WhatsApp a i lut diu hena, WhatsApp a i lut chai teng le achung langa three dot na hi lut diu. Three dot dot teng tia interface hung um ding hena. Interface hung um jou teng le hoiya che diu ham ti le setting a che diu. Setting a che jou teng le anoi a storage and data a hi lut diu hena. I lut chai teng cha hi het ding khat chu, media audio download na pa hi amasa pen a when use mobile data, when use mobile data a example a automatic a download na dei a le data na on teng le chun automatic a kidownload ding dei a le abon a hi tick na bol a okay na mi eng ding hena. Ti chu hin na deilou a le tia kitick sa ma automatic a nang data, na phone data kona download ding deilou le chu hi tick mark kibol ho chu na ladoh a iten okay na mi eng ding hena. Teng le i data chu tia kibol ahivang wifi ho a mi wifi man teng le kidownload hen iti ahile when connect on wifi chapa na lut ding, chapa na lut teng tia hi tick mark kipe lou ahile akidownload lou tina ahi jeng na. Chi download na dinga chu ipi na bol ngai em ti le chu tick na bol ding hena. Tick na bol a wifi na connect ning le achang chang a kidownload ning ding hena. Ti chu ahin. Teng cha hi khat ga het ding chu i deidei kibol thei. Document download automatic a na koi thei ahilou le lim keu se na koi thei, la keu se na koi thei hena, chu nang thu thu hin. Teng anoi pa a hi kena roaming, when roaming, hoilam khat a che pen, ahilou le na sim roaming pen na chu ti ho chu automatic a download na bol thei. Ahilou na thao na tha thei hena, chu chu nang thu thu in chu chu ahin, nahin doh chu achom lang tah a kahin sei hin. Na phatchompi uva le lungset tah in like, share, subscribe hin bolpeh diu no kahin tem uve. Bye.